Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Ikhwatul iman rahimakumullah, di ayat Nusa Acana Allah Subhanahu wa taala menerangkan bahwa orang-orang kafir itu wali-wali mereka adalah tauhid yang mengeluarkan mereka dari cahaya Allah Subhanahu wa taala ke dalam kegelapan-kegelapan. Maka di ayat selanjutnya Allah menerangkan salah satu contoh tauhid nateh nyaeta anu jelas Raja Namrud dengan kalimat alam taro ilal ladzi haja Ibrahim fi rabbih. Apakah engkau Muhammad memperhatikan orang yang mendebat Ibrahim tentang Tuhannya, tentang Tuhan Nabi Ibrahim? An atahullahul mulk, karena Allah telah memberikan kepada raja tersebut kerajaan sehingga dia berkuasa. Nah, ikhwati iman rahimakumullah, perdebatan ini memang di ayat ini tidak diterangkan kapan terjadinya. Salah satu ulama tafsir Imam Al-Baghawi dalam Ma'alimut Tanzil mengatakan ada dua pendapat. Satu yang mengatakan bahwa ini terjadi setelah Nabi Ibrahim dibakar oleh api neraka, dibakar oleh api Raja Namrud. Aduh, letahnya. Dibakar oleh api. Nah, api itu kemudian Nabi Ibrahim ternyata setelah dibakar oleh api itu ditanya, siapa siapa Tuhan itu? Benar. Ini terjadi yang pertama sebelum Nabi Ibrahim dibakar oleh api. Karena setelahnya Nabi Ibrahim sebelumnya itu dia menghancurkan berhala-berhala Raja Namrud. Kemudian ditanya, siapa Tuhanmu Ibrahim? Pikeun kawani ngahancurkeun Tuhan kami, berhala-berhala kami. Maka Nabi Ibrahim menjawab, nah, Tuhanku adalah yang menghidupkan dan yang mematikan. Karena berdebat kemudian kalah, diabuskan karena seuneu Nabi Ibrahim teh. Ada lagi yang mengatakan yang kedua bahwa ini terjadi ketika Nabi Ibrahim sudah dibakar tapi selamat, terus dikumahakeun tewak deui kamanakeun karena penjarakeun. Jadi dibakar teu bisa dikapenjarakeun. Nah, kemudian setelah dipenjara, kebiasaan Namrud itu ketika akan memberikan makan kepada tahanan itu, di tahanan teh samemeh dikasih makan tuh ditanya heula, man rabbuka, saha pangeran anjeun, siapa Tuhan kamu? Tah lamun tahanan eta ngajawab Tuhanku Namrud, dibere tah dahareunana teh. Tapi lamun ngajawab selain Namrud, teu dibere dahareunana teh. Nah, kemudian kenapa pada Nabi Ibrahim pun juga bertanya, siapa Tuhanmu? Sebab rek dipasihan tuang. Tapi saur Nabi Ibrahim, Rabbiyalladzi yuhyi wa yumiit. Tuhanku lah yang menghidupkan dan yang mematikan. Nah, kemudian Namrud berkesimpulan atau mematikan dan menghidupkan mah urang oge bisa. Datang ke dua jelema tahanan anu lain, anu hiji dipaehan ku manehanana, anu hiji diantepkeun hirup. Ini kan sungguh berbeda antara mematikan dan membuat mati, tersebut membunuh. Aya nu membunuh terus pasti mati, cantang tuh. Tapi anu mati ge bisa sanaja tadi bunuh. Jadi ini hal yang berbeda antara menyebabkan orang meninggal dengan mematikan orang. Mematikan itu adalah kuasa yang dimiliki oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada seorang pun di dunia ini yang bisa mematikan. Orang itu hanya bisa pada penyebabnya yang belum tentu mati.
Maka ikhwati iman rahimakumullah, ketika dikatakan Tuhanku yang menghidupkan dan yang mematikan, mun ngarti mah eta Namrud teh da moal wani kitu, tapi karena kesombongannya dia itu an atahullahu muka, karena Allah sudah memberikan kekuasaan, maka dia merasa sombong. Ini disebutkan bahwa raja pertama yang sangat dolim, sombong dan mengaku sebagai Tuhan itu ini Namrud. Sama Fir'aun jauh tadi, tapi mimiti mah ieu Namrud. Makanya senaraja itu ada 4 macam, ada 4 orang, 2 kafir, 2 mukmin. Yang kafir itu 1 Namrud, 2 Bukhtanasar. Yang mukmin itu Sulaiman alaihi salam dan juga Raja Iskandar Dzulkarnain. Nah, ikhwati rahimakumullah, ini kemudian ketika dijawab seperti itu oleh Raja Namrud bahwa aku juga bisa menghidupkan dan bisa mematikan, padahal itu entitas yang berbeda. Ini mah menyebabkan mati yang belum tentu mati, yang ini mah mematikan dengan mutlak. Nah, komo lamun ninggal kanu ngahirupkeun, ieu geus hirup diantepkeun hirup, beda tuh jeung anu tina pae jadi hirup. Kan eta ge geus dekarti. Tapi da kadang ngobrol jeung anu naonnya, ngobrol jeung anu geus terkuasai oleh hawa nafsu, ngobrol anu jeung safih anu bodoh nu jahiliyah mah dibere ge moal ngarti, jadi kudu saklek. Makanya kemudian Allah Subhanahu wa taala memberikan lagi ilham kepada Nabi Ibrahim itu, qala fa innallaha ya'ti bisyamsi minal masyriqi fati biha minal maghrib. Sok atuh Allah ngadatangkeun eta panon poe teh ti wetan dari timur kemudian menenggelamkan di barat. Sok atuh lamun anjeun sarua Tuhan mah cenanya sok datangkeun ti barat, tenggelamkeun di timur. Nah, bisa teh kitu. Baratan mana kira-kira? Ngahirupkeun jeung maehkeun jeung mindahkeun matahari ti timur jadi ti barat. Baratan mana? Ditanya beratan mah beratan mana ieu? Mematikan dan menghidupkan atau juga memindahkan matahari dari timur ke barat. Beratan mana? Berat pindahkeun, justru sebenarnya berat maikeun. Contohnya mengemot-ngemot. Kalau memindahkan itu, jadi memindahkan dari alur yang Allah Subhanahu wa taala tetapkan untuk satu perkara. Tapi kalau mematikan dan menghidupkan itu sudah pada kesimpulan merubah takdir Allah Subhanahu wa taala. Berat mana? Jika kieu nya urang teh ieu teh rezeki teh tos dipanangan, tuangeun teh rek dihuapkeun tah. Siga nama si rezeki teh alurna geus jadi milik urang diuapkeun. Pas dugi ngan ukur sabaraha mili deui katode goblok murah copot pe kulaleur. Ieu rezeki saha? Nah eta teh alurna ku Allah Subhanahu wa taala tos ditangtukeun rezeki teh ku tah urang teh mindahkeun alur eta wae ge geus hese. Geus teu bisa lamun ku Allah tangtukeun. Komo deui nepikeun ka merah rezeki ka ieu, merah rezeki ka itu, nepikeun ka rek maehan ieu, rek maehan itu. Jadi hakikatna mah rek mere rezeki, rek dibere rezeki, urang mah ukur mengikuti alur yang Allah Subhanahu wa taala sudah tetapkan. Mata karasa bisa jeung karasa hampang teh sabab sesuai dengan apa yang Allah takdirkan, lain ku sabab urang. Ya, lain ku sabab urang. Kitu deui lamun misalna karasa hese teh lain ku sabab urangna teu bener deui, tapi karena memang alur Allah itu sudah membuat perkara itu menjadi susah. Lamun tos jadi susah tong dihayangkeun gampang. Da Allah tos nangtukeun alurna samodel kitu. Nah, ini lebih ringan sebenarnya ketimbang daripada harus merubah takdir Allah seperti mematikan atau menghidupkan. Makanya fabuhital ladzi kafar, maka heranlah, ada yang mengatakan diamlah orang-orang yang kafir tersebut. Nah, kalimat ini buhita itu
Kata Imam Asy-Syakrawi mengatakan bahwa ada 3 fase orang menjadi buhita, orang menjadi heran. Satu, yang pertama itu tercengang heula. Jadi kudu aneh heula, oh naon, oh nya teu kaharti teh. Nah ulang heula. Nu kadua, tak lain ngan ukur tercengang. Kadang anu tercengang dia juga mampu untuk melawan balik. Dia mampu untuk memberikan jawaban. Tah, nu kadua mah dia sama sekali tidak mampu untuk melawan. Yang geus disekak seter bahasa. Geus disekak seter kan reuas tah. Geus reuas teh ieu kumaha deui teu bisa. Tah, lamun atas kitu tahap anu katilu maka dia diam tidak bergerak geus teu bisa ngelawan kakara disebut buhita. Ini adalah proses yang susah dalam dialog logika. Kalau orang ketika berdebat sudah sampai kepada heran dan tidak bisa berkata apapun. Walaupun anu bodoh mah kitunya geus teu bisa kitu teh kaditu kadieu we. Eta justru membuktikan kebodohannya. Nah, ikhwati iman rahimakumullah, maka setelah itu fa wallahu la yahdil qaumal zalimin, dan Allah tidak akan memberi petunjuk pada orang-orang yang zalim. Dalam kitab Istidrak ma fata minal balagatil ayatil mutasyabihat itu dikatakan bahwa ayat ini kalimatnya la yahdil qaumal zalimin. Sedangkan di ayat yang lain ada la yahdil qaumal kafirin. Di ayat yang lain juga ada di Al-Maidah Allahu la yahdil qaumal fasikin. Itu kalimatnya berbeda. Satu berkaitan kenapa Namrud itu dikatakan sebagai orang yang zalim, karena dia itu mengaku-ngaku sebagai Tuhan itu mendolimi dirinya sendiri. Dia meletakkan sesuatu bukan pada tempatnya, makanya dia disebut sebagai orang yang zalim. Kafir tuh, kafir, karena dia telah mencapai atau melakukan puncak dari kedzaliman, yaitu meletakkan yang bukan Tuhan kepada posisi Tuhan, atau sebaliknya meletakkan Tuhan bukan pada posisi Tuhan, atau menyamakan Tuhan dengan yang lainnya. Tete puncak kedoliman. Adapun dolim-dolim yang kecil siga urang nyimpen sapatu di nasira teh dolim. Tapi teu demikian kan disebutkeun kafir. Nah, ada juga yang disebut la yahdil qaumal kafirin. Ini kalau dalam ayat nanti kita temukan tentang peringatan dari Allah, ya ayyuhalladzina amanu la tubtilu shadaqatikum bil manni wal adza. Jangan membatalkan pahala sedekah dengan membuat orang yang menerima sakit hati. Oke, di beja-beja disebut-sebut kalladzi yunfiqu malahu ri'a an-nas wa la yu'minuna billahi wa yaumil akhir. Nu kitu teh nu mere tapi nganyeri hatekeun oge ngabeja-beja teh siga jalma anu ria jeung teu beriman ka Allah jeung hari akhir. Tah eta teh disebutna orang-orang yang kafir, kalakuan orang kafir, maka disebutkan la yahdil qaumal kafirin. Sedangkan yang ketiga di Al-Maidah la yahdil qaumal fasikin, ini ada perintah dari Allah Subhanahu wa taala untuk taat kepadanya, tetapi ketika dia tidak mau melakukannya, itu yang disebut dengan fasik. Orang yang diperintah Allah tapi keluar dari ketaatan terhadap perintahnya, itu yang disebut dengan fasik. Di sini ikhwati iman rahimakumullah, Namrud itu walaupun disebut orang yang zalim, dia sudah kafir karena mencapai puncak kepada kezaliman. Dan dia juga walaupun disebut zalim, dia juga sudah termasuk fasik karena dia sudah keluar dari ketaatan terhadap perintah Allah, yaitu mengakui Allah sebagai Tuhannya. Qul qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.